Iawn, Ed Holden, Mr Phormula yma, a chroeso i'r sesiwn bît-bocsio yma yn syth o Studio Panad. Be'n union ydy bît-bocsio? Wel, bît-bocsio ydy'r crefft o chreu cerddoriaeth efo dim byd, ond y ceg, gwddw a trwyn. Dach chi'n gallu gwneud bod matha o bethau, debyg iawn i hyn. Cool. Felly, dyna enghraifft i chi o be'n union ydy bît-bocsio. Felly heddiw, da ni'n mynd i edrych ar cwpl o patrymau curiadau wahanol i chi gael dechrau dysgu sut i bît-bocsio eich hunan. Felly, peth cyntaf da ni angen, mae yna tri sŵn. Ac y sŵn cyntaf yma ydy be da ni alw'n bas drwm. Okay? Mae'r bas drwm yn defnyddio'r llythyren B, ond heb deud y gair B. Okay? Felly, dach chi'n neud y symudiad, ond dach chi'n mynd deud B. Dach chi'n mynd fel hyn? OK. So, triwch chi'n efo fi, wan, OK? Un, dau, tri, pedwar. Cool. So, hwnna di'r sŵn cynta, sef bas y drwm. Iawn? So, llythyren B, ond heb deud B. Yr ail sŵn da ni angen ydy snare. Iawn? Neu gawn ni neud clap, mae'n hollol fyny chi rili, na ddangos y ddau i chi. Snare i cychwyn efo ydy'r sŵn yma. Okay? So, P, S a H. Psh. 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 Trwych hynna? Psh. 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 Felly, da chi'n mynd psh. A trwy gwthio'r air allan. Okay? Felly mae yna dau sŵn wan. Bas drwm a sne. Psh! OK? Yr trydydd sŵn dwi'n mynd i ddangos i chi, da ni galw hwn yn clap. A mae hwn yn hawdd. So os da chi ddim yn gallu neud sne, fydwch chi digon hawdd neud y clap. A grôl da chi'n neud ydy mynd llythyren C. C. OK? C. Trwych yna? C. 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 Cool. Oedden pedwerydd sound, neu'r trydydd sound, os da ni'n cyfri'r dais ne. So, be da ni'n galw hwn ydy hi-hat. Really syml, llythyren T. OK? Ond eto, heb deud T. Trwych yna? Cool. Felly, be da ni'n mynd i neud rŵan, ydy roed heini i mewn i beat a patrwm i chi gael drio hyn o'ch hunan. OK? A be da ni'n mynd i wneud i gychwyn efo, really syml, ydy mynd... OK? So, b, b, c, b, b, c. OK? So, mae'n mynd fel hyn. Na i ddeud o gyntaf i chi.
Really simple. B-b-c. A wedyn nawr ni un curiad ar ôl hynna sy'n anodd. Ond nawr ni gychwyn efo'r un hawdd. Okay, so b-b-c. Barod? Un, dau, tri, pedwar. Gret, da iawn chi, perffaith. Oce, da ni'n mynd i wneud un curiad arall, ond mae hwn yn mynd i fod yn anoddach. Be da ni'n galw hwn? Ella bod chi wedi clywed am hyn o blaen, ond be da ni'n galw'r patrwm yma ydy boots and cats. Boots and cats. Oce, ac y reswm pam da ni'n deud boots and cats ydy, dyna'r rhythm da ni'n mynd i defnyddio. Ond eto, da ni'n mynd deud y geiriau. Oce, da ni'n mynd deud boots and cats. Be da ni'n neud ydy'r symudiadau yna. Ond heb deud y geiriau hefo lleisio ni, okay? So mae symudiad yn dod o'r ceg, ond dim llais, okay? So mae sŵn fel hyn. So mae'n mynd bwten cat, bwten cat. Okay? Barod, ar ôl pedwar, ni drio fo. Un, dau, tri, pedwar. Cool. Da iawn chi. Felly dyna cyflwyniad i bedi bît-bocsio a dau patrwm gwahanol a sut i creu y synnau i cyd-fynd efo'r patrwmau.